Devenu, en l'espace de 4 films, l'un des cinéastes américains majeurs de sa génération, Jeff Nichols s'attache dans Loving à la romance d'un homme blanc et d'une femme noire dans l'Amérique de 1958. Une histoire authentique inscrite dans le combat pour les droits civiques et l'égalité raciale qui coûta la vie à tant de martyrs, dont le pasteur Martin Luther King, mais aboutit une décennie plus tard à déclarer anticonstitutionnelle la loi scélérate qui interdisait le mariage aux couples mixtes. Pourtant, c'est à la pureté de la romance incriminée que s'intéresse en priorité le réalisateur de Mud, parce qu'elle emporte tout sur son passage et s'impose par son innocence. Richard et Mildred sont des amoureux contrariés par la société dont ils avaient cru pouvoir faire abstraction sans penser à mal. Ne dit-on pas que les amoureux sont seuls au monde ? Cela semblait en tout cas prédestiné par leur patronyme conjugal, loving, adjectif qui désigne précisément l'acte d'aimer. Rarement un titre aura incarné une dualité aussi miraculeuse. Bien qu'il puise son inspiration dans un documentaire, Loving n'est pas le film à thèse engagée que semblait impliquer son sujet. C'est une magnifique histoire d'amour que Jeff Nichols filme avec une rare empathie. Parce que pour cet homme et cette femme, il n'y a plus que l'autre qui existe et qu'ils sont prêts à tout pour sauver leur couple. Jusqu'au moment où la caméra recule pour dévoiler le décor. La Virginie ségrégationniste de la fin des années 50, où il ne fait pas bon frayer avec l'autre sexe s'il n'est pas de la même couleur. Près d'un siècle après la guerre de sécession, les préjugés ont la peau dure et le combat pour l'égalité des races est loin d'être gagné. Les descendants des esclaves subissent une sorte d'apartheid qui ne dit pas son nom. Ce film généreux vient nous le rappeler et prend aujourd'hui une toute autre signification. Lorsqu'il a été présenté en compétition au dernier festival de Cannes, en mai dernier, Barack Obama incarnait l'avènement d'une Amérique moderne à laquelle il ne manquait plus que d'élire à la charge suprême une présidente. 9 mois plus tard, le contexte a radicalement changé et le film s'inscrit dans un paradigme fort différent, en pointant un obscurantisme qui semble redevenu d'actualité avec l'accession au pouvoir du très décomplexé Donald Trump. Du coup, cette œuvre généreuse prend malgré elle l'allure d'une mise en garde citoyenne. Par son style qui refuse le tapage, les effets de mode et les grands discours, fils prodigue de Kazan, Capra et Spielberg, Jeff Nichols s'inscrit dans la meilleure tradition d'un cinéma américain idéaliste qui a bien du mal aujourd'hui à se frayer un chemin entre les super-héros et les blockbusters survitaminés en 3D. Gageons que c'est pourtant lui qui résistera le plus vaillamment aux outrages du temps, ne serait-ce que parce que sa simplicité dépourvue d'esbroufs et d'effets de mode. Bien malin qui pourrait classer le réalisateur de Loving dans une catégorie particulière, tant il semble prendre un malin plaisir à butiner de ci de là, film après film. Il a d'abord été considéré hâtivement comme un émule de Terrence Malick, en raison de sa fascination pour la nature, de son goût d'un irrationnel proche du mysticisme, et sans doute aussi pour avoir confié l'un des principaux rôles de Mud au jeune Ty Sheridan, révélé par The Tree of Life. Le réalisateur, consacré par son deuxième film, Take Shelter, a brouillé les pistes avec Midnight Special, ode de science-fiction à la paternité d'une audace étonnante. Loving renoue avec une longue tradition humaniste qu'illustra naguère le trop oublié Robert Mulligan, chantre des grands sentiments et de l'Amérique chère à Mark Twain. Nichols s'y défend d'adopter la position du prêcheur ou du donneur de leçons. Il rejoint en cela cette maxime édictée par John Ford, selon laquelle il convenait de laisser les postiers se charger de délivrer les messages, mais que ce n'était pas la vocation première du cinéma. La puissance de Loving réside précisément dans cette distance que son réalisateur adopte vis-à-vis de l'histoire qu'il raconte, dans un contexte où le cinéma américain n'aime rien tant que de prévenir le spectateur que ceci est une histoire vraie, quitte à montrer les véritables protagonistes au générique de fin et au risque de scier la branche sur laquelle ils étaient posés, sous l'effet d'un réel à double tranchant. Nichols choisit quant à lui de ne pas s'appesantir outre mesure et préfère s'en remettre à la puissance de son sujet. Une histoire d'amour réussie repose avant tout sur l'alchimie de ses protagonistes. Loving doit ainsi beaucoup au couple formé par Ruth Negga, actrice éthiopienne aussi délicate que délicieuse, et Joel Edgerton, à qui Nichols avait déjà confié l'un des rôles principaux de Midnight Special. Comme pour le tester. Ce n'est pas faire insulte à ce dernier que de constater qu'il s'impose davantage par sa force tranquille que par un pouvoir de séduction qui transgresse les canons en usage chez les jeunes premiers hollywoodiens. Son personnage joue d'ailleurs de sa puissance réconfortante et d'une certaine rugosité.
À lui le rôle protecteur, à elle la finesse. Loving est moins une œuvre engagée et militante que le portrait d'une Amérique en proie à ses vieux démons, dont les événements récents prouvent à quel point ils n'ont toujours pas été exorcisés. Le propos de Nichols ne consiste pourtant en aucun cas à s'engager dans ce combat d'un autre âge, mais juste à se faire le chroniqueur impressionniste d'une romance contrariée qui va dépasser les strictes limites de l'intimité. Loin de se mettre en colère, comme tant d'autres cinéastes auraient choisi de le faire dans un esprit de dénonciation, Jeff Nichols dépeint une Virginie rurale qui semble un peu hors du monde. C'est ce territoire de l'Amérique dite profonde qui va devenir le théâtre d'un combat judiciaire acharné autour de deux êtres qui n'aspirent qu'à s'aimer. Par la douceur de sa mise en scène et sa façon de s'attarder sur les visages en gros plan, la mise en scène refuse de laisser ses protagonistes pris en otage par une cause qui leur échappe et les dépasse. La révélation finale du verdict constitue d'ailleurs un modèle magistral du genre, aux antipodes des films de procès et d'effets de manche qu'affectionnaient Otto Preminger et Norman Jewison. Le contexte historique ne devient dès lors qu'une sorte d'épiphénomène de cette histoire d'amour plus forte que la société qui prétend la réprouver et l'interdire. Parce que chez Jeff Nichols, les sentiments sont toujours les plus forts et que ce sont eux qui triomphent et nous submergent d'une émotion naturelle. Dès lors, le discours sociopolitique ne constitue qu'une option. Loving est juste une magnifique romance comme on rêve tous d'en vivre. I'm gonna build you a house. Right here. Our house. I'm gonna take Mildred up to DC to get married. You sure about that? By the power vested in me by the District of Columbia, I now pronounce you husband and wife. In here? Richard, What you doing in bed with that woman? I'm his wife. That's no good here. Richard Perry Loving being a white person and Mildred Jeter being a colored person did unlawfully cohabitate as man and wife. Richard? I believe this is a battle that could go all the way to the Supreme Court. Hey, we ain't hurting anybody. The state of Virginia will argue that it is unfair to bring children of mixed race into the world. Tell that woman to come over here. I won't raise my family here. I don't care what they do to us. Get Peggy inside! I can take care of you. I know that. I can take care of you. I know we have some enemies, but we have some friends too. You realize this case could alter the Constitution of the United States. You think you'll lose? We may lose the small battles, but win the big war. Is there anything you'd like me to say to the Supreme Court Justices of the United States? Yeah. Tell the judge I love my wife.